l'empereur, j'allais vous informer d'un ordre. D'abord a pu vous alarmer, mais qui n'est que l'effet d'une sage conduite, dont César, à vous que vous soyez enceinte, puisqu'il le veut en trop, il m'en instruira mieux. César, pour quelque temps, s'est soustrait à nos yeux. Déjà par une porte publiquement connue, l'un et l'autre consul vous avez prévenu, Madame, mais souffrez que je retourne exprès. Non, je ne trouble point ces augustes secrets. Cependant, voulez-vous qu'avec moins de contraintes l'un et l'autre, une fois, nous nous parlions sans feinte? Burrus pour le mensonge eut toujours trop d'horreur. Prétendez-vous longtemps me cacher l'empereur? Ne le verrai-je plus qu'à titre d'importune? Ai-je donc élevé si haut votre fortune pour mettre une barrière entre mon fils et moi? Ne l'osez-vous laisser un moment sur sa foi? Entre Sénèque et vous disputez-vous la gloire à qui m'effacera plutôt de sa mémoire? Voulais-je confier pour en faire un ingrat? Pour être sous son nom les maîtres de l'État? Certes. Plus je médite, et moins je me figure que vous m'osez compter pour votre créature. Vous, dont j'ai pu laisser vieillir l'ambition dans les honneurs obscurs de quelques légions. Et moi, qui sur le trône ai suivi mes ancêtres. Moi, fille, femme et mère de vos maîtres. Que prétendez-vous donc? Pensez-vous que ma voix est faite à l'empereur comme on a posé trois? Néron n'est plus enfant. N'est-il pas temps qu'il règne? Jusqu'à quand voulez-vous que l'empereur vous craigne? Ne puisse-t-il rien voir qu'il emprunte vos yeux? Pour se conduire enfin, n'a-t-il pas ses aïeux? Qu'il choisit s'il peut d'Auguste ou de Tibet? Qu'il imite s'il peut Germanicus, mon père? Parmi tant de héros, je n'ose le placer, mais il est des vertus que je lui puis tracer. Je puis l'instruire au moins combien sa confidence entre un sujet et lui doit laisser de distance. Je ne m'étais chargée dans cette occasion que d'excuser César d'une seule action. Mais puisque sans vouloir que je le justifie, vous me rendez garant du reste de sa vie, je répondrai, Madame, avec la liberté d'un soldat qui sait mal faire de la vérité. Vous m'avez de César confié la jeunesse, je l'avoue, et je dois m'en souvenir sans cesse. Mais vous avez fait serment de me trahir, d'en faire un empereur qui ne sut qu'obéir? Non, ce n'est plus à vous qu'il faut que j'en réponde. Ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. De quoi vous plaignez-vous, Madame? On vous révère, ainsi que par César, on jure par sa mère. L'empereur, il est vrai, ne vient plus chaque jour mettre à vos pieds l'empire et grossir votre cour. Mais le doit-il, Madame? Et sa reconnaissance ne peut-elle éclater que dans sa dépendance? Toujours humble, toujours le timide Néron. N'ose-t-il être Auguste et César que de nom? Vous le dirai-je enfin? Rome le justifie. Rome à trois affranchis, si longtemps asservi, à peine respirant du chou qu'elle a porté, du règne de Néron contre sa liberté. Que dis-je? La vertu semble même le renaître. Mais Madame, Néron suffit pour se conduire. J'obéis, sans prétendre à l'honneur de l'instruire. Ainsi, sur l'avenir, n'osant vous assurer, vous croyez que sans vous, Néron va s'égarer? Mais vous, qui jusqu'ici, content de votre ouvrage, venez de ses vertus nous rendre témoignage, expliquez-nous pourquoi, devenu ravisseur, Néron de Silanus fait enlever la sœur? Ne tient-il qu'à marquer de cette ignominie le sang de mes aïeux qui brille dans Junie? De quoi l'accuse-t-il? Et par quel attentat devient-elle en un jour criminelle d'État? Elle, qui, sans orgueil jusqu'alors élevé, n'aurait point vu Néron s'il ne l'eût enlevé, et qui même aurait mis au rang de ses bienfaits l'heureuse liberté de ne le voir jamais? Je sais que d'aucun criminel n'est soupçonné, mais jusqu'ici César ne l'a point condamnée. Madame, aucun objet ne blesse ici ses yeux. Elle est dans un palais tout plein de ses aïeux. Je vous entends. Néron m'apprend par votre voix qu'en vain Britannicus soit sûr sur mon choix. En vain, pour détourner ses yeux de sa misère, j'ai flatté son amour d'un hymen qu'il espère. À ma confusion, Néron veut faire voir qu'Agrippine promet par-delà son pouvoir. Quoi, Madame? Toujours soupçonner son respect? Ne peut-il faire un pas qui ne vous soit suspect? L'empereur vous croit-il du parti de Junie? Avec Britannicus vous croit-il réuni? Quoi? De vos ennemis devenez-vous l'appui pour trouver quelque prétexte à vous plaindre de lui? Ah, Madame, quittez d'un censeur la triste diligence. D'une mère facile, affectez l'indulgence. Souffrez quelques froideurs, sans les faire éclater, et n'avertissez point la cour de vous quitter. Et qui s'honorerait de l'appui d'Agrippine lorsque Néron lui-même annonce ma ruine? Lorsque de sa présence il semble me bannir, quand Burrus à sa porte ose me retenir? Madame, je vois bien qu'il est temps de me taire, et que ma liberté commence à vous déplaire. La douleur est injuste, et toutes les raisons qui ne la flattent point aigrissent ses soupçons.
Grâce aux dieux, Seigneur, Junie entre vos mains vous assure aujourd'hui le reste des Romains. Vos ennemis, déchus de cette belle espérance, sont allés chez Pallas pleurer leur impuissance. Mais que vois-je? Vous-même, inquiet, étonné, plus que Britannicus paraissait consterné. Et que présage à mes yeux cette tristesse obscure et ces sombres regards errant à l'aventure? Tout vous rit, la fortune obéit à vos voeux. Narcisse, en effet, Néron est amoureux. Vous? Depuis un moment, mais pour toute ma vie. J'aime, que dis-je jamais. J'idolâtre Junie. Vous l'aimez? Excité d'un désir curieux, cette nuit je l'ai vu, arriver en ces lieux, triste, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes, qui brillaient au travers des flambeaux et des armes. Belle, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommeil. Que veux-tu? Je ne sais si cette négligence, les ombres, les flambeaux, les cris et le silence, et le farouche aspect de ces pierres ravisseurs, relever de ses yeux les timides douceurs. Quoi qu'il en soit, ravi d'une si belle vue, j'ai voulu lui parler et ma voix s'est perdue. Immobile, saisi d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans ses appartements. J'ai passé dans le mien, c'est là que solitaire, de son image en vain, j'ai voulu me distraire. Trop présente à mes yeux, je croyais lui parler. J'aimais jusqu'à ses pleurs que je faisais couler. Quelquefois, mais trop tard, je lui demandais grâce. J'employais les soupirs et même la menace. Voilà comme, occupée de mon nouvel amour, mes yeux, sans se fermer, ont attendu le jour. Mais je m'en fais peut-être une trop belle image, elle m'est apparue avec trop d'avantages. Narcisse, qu'en dis-tu? Quoi, Seigneur? Croira-t-on qu'elle ait pu si longtemps se cacher à Néron? Tu le sais bien, Narcisse. Fidèle à sa douleur et dans l'ombre enfermée, elle se dérobait même à sa renommée. Et c'est cette vertu si nouvelle à la cour, dont la persévérance irrite mon amour. Quoi, Narcisse? Tandis qu'il n'est point de romaine, que mon amour n'honore et ne rend plus vaine, qui dès qu'à ses regards elle ne se fiait, sur le cœur de César ne les vienne essayer. Seule dans son palais, la modeste Junie regarde leur honneur comme une ignominie, fuit, et ne daigne pas peut-être s'informer si César est aimable ou bien s'il s'est aimé. Dis-moi, Britannicus l'aime-t-il? Seigneur, l'amour toujours n'attend pas la raison. N'en doutez point, il l'aime. Instruit par tant de charmes, ses yeux sont faits à l'usage des larmes. Mais aujourd'hui, Seigneur, que ses yeux dessillés, regardant de plus près l'éclat dont vous brillez, verront autour de vous les rois sans diadème, inconnus dans la foule et son amant lui-même. Et quand elle vous verra de ce degré de gloire, venir en soupirant, avouer sa victoire. Maître, n'en doutez point, d'un cœur déjà charmé, commandez qu'on vous aime et vous serez aimé. On ouvre, la voici. Va retrouver ton maître et la manière ici. Vous vous troublez, madame, et changez de visage. Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes présages? Seigneur, je ne veux plus déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie et non pas l'empereur. Je le sais bien, madame, et n'ai plus sans envie à prendre vos bontés pour l'heureuse Octavie. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, qu'en ces lieux, seule pour vous connaître, Octavie est des yeux? Et quel autre, Seigneur, voulez-vous que j'implore? À qui demanderais-je un crime que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas? De grâce, apprenez-moi, Seigneur, mes attentats. Quoi, madame? Est-ce donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence? Ces trésors dont le ciel voulut vous embellir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos charmes? Pourquoi de cette gloire, exclue jusqu'à ce jour, m'avez-vous sans pitié relevé dans ma cour? On dit plus. Vous souffrez sans en être offensé qu'il vous ose, madame, expliquer sa pensée. Car je ne croirais pas que, sans me consulter, la sévère Junie ait voulu le flatter, ni qu'elle ait consenti d'aimer, et d'être aimée sans que j'en sois instruit que par la renommée. Je ne vous nierai point, Seigneur, que ces soupirs m'ont donné quelque chose que ses désirs. Il n'a point détourné ses regards d'une fille, seul reste du débris d'une illustre famille. Peut-être il se souvient qu'en un temps plus heureux, son père me nomma pour l'objet de ses vœux. Il m'aime, il obéit à l'empereur son père, et j'ose dire encore à vous.
À votre mère, vos désirs sont toujours si profonds. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Ne parlons plus ici de Claude et d'Agrippine. Ce n'est point par leur choix que je me détermine. C'est à moi seule, madame, à répondre de vous. Et je veux de ma main pour choisir un époux. Ah, Seigneur, songez-vous que toute autre alliance fera honte au César, auteur de ma naissance? Non, madame. L'époux d'où je vous entretiens peut sans honte assembler vos aïeux et les siens. Vous pouvez sans rougir consentir à sa flamme. Et quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame. Vous? Je vous nommerai, madame, un autre nom. Si j'en savais quelque autre au-dessus de Néron. Oui, pour vous faire un choix où vous puissiez souscrire, j'ai parcouru des yeux la cour, Rome, l'Empire. Plus j'ai cherché, madame, et plus je cherche encore en quelle main je dois confier ce trésor. Plus je vois que César, digne seul de vous plaire, on doit être lui seul l'heureux dépositaire. Seigneur, avec raison, je demeure étonnée. Je me vois dans le cours d'une même journée comme une criminelle emmenée en ces lieux. Et lorsqu'avec frayeur je parais à vos yeux que sur mon innocence à peine je me fie, vous m'offrez tout d'un coup la place d'Octavie. J'ose dire pourtant que je n'ai mérité ni cet excès d'honneur ni cette indignité. Et pouvez-vous, Seigneur, souhaiter qu'une fille qui vit presque en laissant éteindre sa famille, qui dans l'obscurité nourrissant sa douleur, s'épête une vertu conforme à son malheur, passe subitement de cette nuit profonde dans un rang qui l'expose aux yeux de tout le monde, dont je n'ai plus de loin soutenir la clarté et dont une autre enfin remplit la majesté. Je vous ai déjà dit que je la répudie. Ayez moins de frayeur ou moins de modestie. N'accusez point ici mon choix d'aveuglement. Je vous réponds de vous. Consentez seulement. Le ciel connaît, Seigneur, le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée, je sais de vos présents mesurer la grandeur. Plus ce rang sur moi répandrait sa splendeur, puis il me ferait honte et mettrait en lumière le crime d'en avoir dépouillé les gouttières. C'est de ses intérêts de prendre beaucoup de soin, madame. Et l'amitié ne peut aller plus loin. Mais ne nous flattons point et laissons le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus, Il a su me toucher, Seigneur, et je n'ai point prétendu m'en cacher. Cette sincérité sans doute est peu discrète, mais toujours de mon cœur ma bouche l'interprète. Absente de la cour, je n'ai pas dû penser, Seigneur, qu'en l'heure de feindre il fallut m'exercer. J'aime Britannicus. Je lui fus destiné quand l'Empire devait suivre son hyménée. Mais ces mêmes malheurs qui l'en ont écarté, son palais déserté, ses honneurs abolis, sont autant de liens qui retiennent Junie. Tout ce que vous voyez conspire à vos désirs. Vos jours, toujours sereins, coulent dans les plaisirs. L'Empire en est pour vous l'inépuisable source. Britannicus est seul. Quelque ennui qui le presse, il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse, et n'a pour tout plaisir que quelques larmes qui lui font parfois oublier ses malheurs. et ce sont ses plaisirs et ses pleurs que j'envie, que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je garde à ce prince un traitement plus doux, madame. Il va bientôt paraître devant vous. Oh, Seigneur, vos vertus ont toujours rassuré. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entende son arrêt de la bouche qu'il aime. Moi, que je lui prononce un arrêt si sévère, ma bouche 1000 fois lui jurera le contraire. Quand même jusque-là, je saurais me trahir. Mes yeux lui défendront, Seigneur, de m'obéir. Cachez près de ces lieux, je vous verrai, madame. Renfermez votre amour dans le fond de votre âme. Vous n'aurez point pour moi de langage secret. J'entendrai des regards que vous croirez muets. Et sa perte sera l'infaillible salaire d'un geste ou d'un soupir échappé pour lui plaire. Hélas, Seigneur, si j'ose encore former quelques souhaits, arrêtez-moi de ne le voir jamais. Seigneur, Britannicus, demande la princesse. Il attend. Qu'il vienne. Ma princesse, quel bonheur me rapproche de vous. Quoi? Je puis donc jouir d'un entretien si doux. Et parmi ce plaisir, quel chagrin me dévore. Hélas, puis-je espérer de vous revoir encore? Faut-il que je dérobe, avec 1000 détours, un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Quelle nuit, quel réveil, vos pleurs, votre présence, n'ont point de ces cruelles désarmées d'insolence. Que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Hélas, dans la frayeur dont vous étiez atteinte, m'avez-vous en secret adressé quelques plaintes? Ma princesse, avez-vous daigné me souhaiter? Songiez-vous aux douleurs que vous m'aviez coûtées? Vous ne me dites rien. Quel accueil, quelle glace, est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez! Nous sommes seuls, notre ennemi trompé.
tandis que je vous parle, l'État est occupé. Vous êtes en des lieux tout pleins de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et jamais l'empereur n'est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre quand le captive. Qui est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire un Néron même envier nos amours? Mais, bannissez, madame, une inutile crainte. La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite elle-même offensée. Ah, vous parlez contre votre pensée. Vous-même m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune foi. Toujours à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. Sans doute, la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend, il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Quoi, pour vous confier la douleur qui m'accable? À peine je dérobe un moment favorable, et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimé. Qui vous rend à vous-même un jour si contraire? Quoi? Même vos regards m'ont appris à se taire? Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux? Néron vous plairait-il? Vous serais-je Dieu? Ah, si je le croyais! Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Parlez, ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur. L'empereur va venir. Après ce coup, Narcisse, à qui dois-je m'attendre? Madame, non, Seigneur. Je ne puis rien entendre. Vous êtes obéis, laissez couler du moins des larmes dont ses yeux ne seront pas témoins. Eh bien, de leur amour, on voit la violente Narcisse. Elle m'a paru jusque dans son silence. Elle aime mon rival, je ne puis l'ignorer. Mais je mettrai ma joie à le désespérer. Je me fais de sa peine une image charmante. Et je l'ai vu douter du cœur de son amante. Je la suis, mon rival t'attend pour éclater. Par quelques soupçons va, court le tourmenter. Et tandis qu'à mes yeux on le pleure, on l'adore, fait lui payer bien cher un bonheur qu'il ignore. La fortune t'appelle une seconde fois, Narcisse. Voudrais-tu résister à sa voix? Suivons jusqu'au bout ses ordres favorables. Et pour nous rendre heureux, perdons les misérables. Arrêtez, Néron. J'ai 2 mots à vous dire. Britannicus est mort. Je reconnais les coups. Je connais l'assassin. Et qui, madame? Poursuis, Néron. Avec de tels ministres. Par des faits glorieux que je te vais signaler. Poursuis. Tu n'as pas fait ce pas pour reculer. Ta main a commencé par le sang de ton frère. Je prévois que tes coups viendront jusqu'à ta mère. Dans le fond de ton cœur, je sais que tu me hais. Tu voudras t'affranchir du joug de mes bienfaits. Mais je veux que ma mort te soit même inutile. Ne crois pas qu'en mourant, je te laisse tranquille. Rome, ce ciel, ce jour que tu as reçu de moi, partout, à tout moment m'offriront devant toi. Tes remords te suivront comme autant de furie. Tu croiras les calmer par d'autres barbaries. La fureur s'irritant soi-même dans son cours d'un sang toujours nouveau marquera tous tes jours. Mais j'espère qu'enfin le ciel, lasse de tes crimes, ajoutera ta perte à tant d'autres victimes. Qu'après t'être couvert de leur sang et du mien, tu te verras forcé de répandre le tien. Et ton nom paraîtra dans la race future, au plus cruel tyran, une cruelle injure. Voilà ce que mon cœur se présage de toi. Adieu, tu peux sortir. Suivez-moi, Narcisse.